Chubalaina nangmani jorao se Tiprasa bai Tiprasano thokok laikha. Patimung wngkha GB Hospital ni Julinia Riyang mungwi khoroksa chakara bini busuk GB Hospital o kidney ni bemar hamya bai manjagwi bo langma chomani. A thaio borok khoroksa thangwi chubanani hinwi rang 8000 nawi nai borokno tribal welfare ni hoite rang rwnani rok hinwi thokogwi rang twlang thangkha. Tabuk kwthwi GB o kwlaijak. Aboni bagwi bo phai sokphaikha TTADC ni hapangni nogo. Oro phaiwi CEO chini TTADC ni borom gwnang CK Jamatia ni thanio phai malai phaimani yagulo oro o kwbangma chubachu oro staff rokni bisingtwi khlaiwi chubajakmani chwng nugwi mankha. Bini bosi khe 26 bosor. Bung khe doctor rok samo khe kidney hino sao. Khe abo kidney no operation khe phetma pho thwi kaya. Ye abo dialysis khe a. Hwnkhe nang khoros boros kwrwi ba nogo pho thanglai tongra di, chwng khupo khe khe phaiklai phidi, yang khe chwng phaijaha. Phai phimi nailaiha, borok pho abo scope wngma rok, bo se thwi test naini thwi kaya. Wng thang khe thwi tublaini maya, borok khe O group ni sao. Khe bo chini Kanchanpur ni aini chamari bung miya o thwi ri phimi, tini phungai o le thwi le mai ha. Hwnkhe abo thwi Dayakhosh ni se bung thwi kloi e thwi. Thwi pai ha? Tei para ni narok le? Sailu one para. Ha? Sailu. Sailu? Jang ke klai ble? Jang bo Jampui ni jang bai klai. Acha. Simlong Gausoba. Hwnkhe tabuk thwile bo jaga tong? Khe thwimo khe ro Agartala GB. GB o. Hwnkhe tabuk kwthwi, thwino le bo jaga o tabuk thwi? Aro hospital se. Mane tabuk thwino le tamni bagwi maya wng tongkha? Abo twino maya wngmo khe rang kwrwi ni bagwi, yango rang 8000 tongmano. Ang khe saijo sai rinai hiye chini borok bai. Yak yak khe jawana bai chinta bai kha. Abono kha thwiye rukphai khlai nang thangni. Rang 20000 saijo sai hinai, gari pho free hinai, phaidi phaidi yang khe, kodu lama o khe, ang yago, ni yago rang sa tongnai na hin khe, 8000 le tongjago. Ang bo kok bino saya, ang khe hoi gari abo. 7000 riradi. Gari free mainai. Hinkhe 7000 no ticket rimaya. Khe nwng hospital phero tongdi, nwng chamari thiyo mobile number ang ripaiha. Bungno se hoidi nwng nai hospital tongsa. Hiye tre saisa lari hospital 8000 ka thang. Khe pherao nailai se diba, ro tong ro chai siya. Khe nok thang san male upai kwrwi kha. Ta pherao mang tongo ma keha. Hwnkhe ro college hanai tre keha ini bwsai leheri. Bwrwi bwsa bung keha tongo, khe abo Angsai Hugrani bwchamari keha tongo. Borok yak bo rang leha kwrwi. Abo wngma ye jepho mma mpha tongthio se thangphi siya no ye hiyao tongsa. Tabuk le nwng bo jaga phaimani? Boro da. Akhe o bini bai bwsa o aro se thangye sainai ni. ADC, ADC ni government no thango? ADC o. Acha. Ni omo ye phaijak. Do. Joto ni khe saram ta. Hambai. Khoroksa chini kaka Juliana Riyang kaisa bipot kotorma wngwi nai tini bo tini chini TTADC o phai chwngno bini kahini saphaikha. Samani yagulo chwng bini dukho kostono bujikha, saimankha, hwnkhe chwng chini ADC hoite, ADC staff hoite kisi bisa chubachu chwng bo khanglaikha, bono chubana bagwi, tamo hwnkhe bini GB hospital o bini busuk kwthwino talangnani bagwi talang maya wng tongmani bo phai sapaima bagwi, tei kwcharo bini rang 8000 tongmani chini borokno, chini bukung barano thokai sawi nai bini rang 8000 no talang thangkha. Aboni yagulo 8000 nwng ano rwdi, hwnkhe nono tribal welfare office ni hoite nono 20000 rang rwnai, tai gari bo free rohornai hinwi bo sajagwi bini yakni rangno o borokno ri rikha, hwnkhe tabuk aboni bagwi bo bini kwthwi, bini busukno tabuk talang maya wng tongkha GB hospital o. Hwnkhe abo saimalainai chini ADC staff joto mansak, joto parisak bini dukhono khwnalaiwi, saimalaiwi chwng kisa misa je mansak chubachu khailaikha, bo tabuk o kwthwino talangna bagwi chubachu khailaijak. Paithago kha kaham TTAADC ni sebuk khlai tongnairok borok je mantwi chubamani yagulo yapharwi rikha bongni thanio malkhung tei rang puisarok. Obo hai kheno borok twlangwi thangwi sogwikha mang kwthwino bini kami amchaio.